196 мемлекеттен 25 бин мусафыр. Мадридте бүтін дүния иклим конференциясы ачылды. Бірлескен Милеттер Тешкілятының баш кәтебі Антонио Гутерриш дүнияда иклим деңішмесіне қаршы қатиен күрешмеге дәвет етті. Қайд етті ки, бүгінде инсаниетлік яшайыш доғырындан бағылы олған экологик системаны асилет йоқ әте. Конференция 2 күн девам етеджек. Дүния лидерлері иклим фелекетлеріні оларның чезу йолларыны ве дүнияда экология қорувының усулларыны музыкере етеджек. Тез веттемелі денешмелер керек. Бізден саасында энергия шерлер құрув, әрекет етув. Бұтын бұл салларда денешмелер керек. Егер тез етіп яшайыш тарзымынны деништірмесек, аятымыз телеке алтында олайжақ.